kumríksudung silo appíng dagan bapé kumríksu silok video sém arombo. Silok video sém appíng last dopé kapolai, silok video sé aipé interest pén video ngé. Guys, nolu kolopé ngo video mama gatsum duto édémpila silo pak start ko pona madung, édémpila guys video sém appíng last dopé kapolai. Édémpila guys, silo ngo nolu kolopé aipé kapané video mama bitung idé video sokko nolu kindan guys, silo ngo nolum lubi pana madung, ísíngé turmílo tani turto, tani turmílo ísíng turto. Mane ísíng lenam video ngo silo moye. Ísíng ílíng উদ্ভিদ বোলা বস্তুটোৱে মানুহৰ কাৰণে জীৱ। Nolu supak sin élé kabekdak, ajauné bagisangko, élé bari élé dek appun dung, dekko বিভিন্ন ধৰণৰ ফুলনি আছে, édémpila édém ajauko léngkané supak sin ngo aru lé, édém sin nolum léngkané, édémpila guys, video sém appíng last dopé kapolai. Supak sin nolu kabekdak élé bostang élé mokomla lénamém, élé dekko appuném lela létung, odok élé mítaném kabekdak, élé sin ísíngé, odok ngo lénamé ngo bana pila silo nolum léngkané, odok élé bari élém sin pela matubong, édémpila olo appundém lé, édémpila appíng video sém kapolai. Na, édémpila guys, ísíngé dumílo পৃথিৱী sé duyé, যেনেকৈ polot ísíng ílíng kamala tanié turramang, guys, ísíng ílíng turmílo tani turdo. একেই কাঠ গছবোৰ নাকাটিবি, এই কথাষাৰ কৈছিল যাদৱ পায়েং। Guys, édémpila ísíng হৈছে এটা পৃথিৱীৰ কাৰণে পৰিৱেশ সম্পদ, মানে সম্পদ ক'ব পাৰে। Édémpila ísíng dumílo পৃথিৱী sé turyépé, tani turyépé. Édémpila guys, nolum উদাহৰণ এটা দিব বিচাৰিছোঁ। Poloté যেনেকৈ ísíng ílíng kamala tolo tani tulamang, পৃথিৱী ísíng ílíng dung émna duladak. Édémpila guys, ísíng ílíngor বিষয়ে silo video sém modung. Guys, supak sin nolu kabekdak, sé ngoluk mane ukum muk so eta bagan ko dung émna. Ngo supak sin so ajauné appun bagan ko itung, odo supak sin ngo appuném lé. Hey guys, supak sin sé ísíng sém kabekdak, sé ísíng sé এটা পৃথিৱীৰ কাৰণে সম্পদ। Édémpila guys, sé ísíng sém ngoluk sé lotta muk so lé, nolu supak sin kabekdak bagisang, appun bagisa, sé sin appuné, édémpila guys, sém nolum léngkan gela léngkané, supak sin ngo gíyé. Karoka supak sin so ngo appuném lé, édémpila appíng kapolai. Odokké guys, nolu appíng kindak. Ísíng lokké ngolu oxygen ém padam, appíng last dopé kapolai. Guys, odokké ngolu appíng kindak, ísíng kamamílo tani turma émna. Édémpila guys, ísíng হৈছে এটা মানুহ lokképé জীৱ. Édémpila ngo silo sé জীৱ sém lé. Guys, supak sin kadoka, sé ngo appun amín sém ledung to. Guys, supak sin nolu kabekdak, sé ísíng sém supak sin ngo lengap takbong. Ísíngé turmílo tani turdo, édé. Hey guys, ngolum apindém longom tirirus ko lagimílo, oxygen ém ngolum hajar gun ko lagidak. Édémpila guys, ísíng ílíngém lépé lagidak émna ngo ludu. Guys, ajiné rogian gaipé bottané dé besipé oxygen, mane ngolum taniyém oxygen ém biyadak. Édémpila guys, mítamopé émna sesta pé lagidak. Guys, পৃথিৱী sém জীয়াই ৰাখিবৰ কাৰণে ísíng ílíngém lépé lagidak. Odok ísíng ílíngém lemílo kangkandak sinda aru ísíng ílíng dokki oxygen ém padak. Édémpila ísíng ílíngém lépé lagidak sémpé. Guys, odokké nolu kitab lo appílé tatpala létung, ísíng etangko kérmílo 100 gun ko lelangké émna. Guys, ísíng amíngko téngmílo 10 tangko lelangku émna, édé aro agomé, aru édémípé lépé lagidak ísíng. Odokké ísíngé dekkoi lambélo bulu sala yépakla lédak, édém bulum guys nolu moinsula kangkanopé sísamopé bottapopé émna sesta pé lagidak. Édémpila guys, édémpé sesta mílo পৃথিৱী sé kangkané duye aru ngoluk jega kídí sé sin lodípé ansila duye. Guys, ísíng ílíng dumílo, jega dé lodípé ansidak, bík oxygenor কাৰণে ansila dudak. Édémpila guys, oxygen নাপালে মানুহ মৰি যায়, hédé সঁচা কথা। Guys, ngoluk পৃথিৱী sé বৰ্তমানলৈকে, এতিয়ালৈকে ísíng ílíng dula ngolukké পৃথিৱী sé supé sin turra dung. Guys, léké diném ísíng ílíng dekkoi dudaga, édémpila goromé পৃথিৱী sé besiko kamangai, so, 50% ko ísíng ílíng komila, so পৃথিৱী sé aipé gorom dak. Guys, odokké sé ngok appun bari mane bagisang ara আছে, বিভিন্ন ধৰণৰ ফুল আছে, odokké sé 50ta bid ko appun dung, mane édémpinné, odokké supak sin sé mane mítamara, édémpila mímelung, su kabekmang besiko, odokké mítaro kangkan molépé, édémpila so ngo bagisa sé mosangorung, odokké so mane ngo bottauné bagisangko mane ajauné imoporung, odokké gatsum kopé moyeku sé bagisa sém. Odokké guys, sé ísíng sém nolu kabekdupé, sé ísíng sé gaikopé bottakaong, sé ísíng sé bottarak, sé oxygen ém biyadak, odokké mímen ísíng kídí rogian sé gatsum oxygen ém biyadak. Odokké guys, sé gíra sé sin ngo amíngko letung, sé sin sé mímelung, sé mítamara, katoka. Hey guys, bari sé sin eta ফলমূলৰ বাগিচা, sé বিভিন্ন ধৰণৰ ফলমূল আছে, odokké sé sin mítamara, odokké so appíngém letung. Odokké guys, sé ísing ílíng sém ka:toka, aipé gejik gerola kangkandak, odokké sémpé kangkana duyé ngolu ísing ílíng gílíng sém sémpé jiaila lela mílo, odokké guys, prithibi sé sémpé gejik gerola lodípé kangkana duyé aru ngolu tani sin kangkana oxygen ém pa:la, édémpila sémpé ísing ílíng ko lela dulai, émna ngo lupadung. Hello guys, silok video sém ngo sogolom podo, silok video sém no like ka:mílo, like, share, comment and subscribe panam dé mitpannoka.